Асхыс аймаандағы Паза аал чӧбіне кірчеткен тӧрт аалдағы чонның чуртазын оңдайлирға кӧп сурығлар турғаннар. Оларның санында чыллардаң пӧгірбинчеткен чоллар кире. Пӱӱнгі кӱнде Индіркі Паза аал ӧтіре пу неделя тоозылғанҷа асфальт салыл парар. Тоғыстарны Сибирьдегі чоллар пірігістің тоғынҷылары апарчалар. Аның турған паазы 9 миллионҷа саналча. Сайны Тӧӧ пазынаң тартчалар, асфальтты Тазобадаң ағыларлар. 2012 чылда орындағы ӱлгӱлер республика пазынзар айланыс итіп, Паза аал чӧбіндегі 25 километр чолға асфальт салардаңар сурынған полғаннар. Нандыра килген ол тоғыстарны идерге 300 миллион салковай бюджетте табылбинча тіп. Че 2016-17 чылларда оңдай полза сурығ пӧгіл парарына ізеніс иділген. Амды пирген сӧстерін толдырып, Хакасияның ӱлгӱлері пӱӱл август айда тыхтағны апарар тоғыс пірігістері аразында марығ чарлабысхан. Сағынчам алғыстирға пістің, ниме, глава республиканы, аның аппаратын, олар же прайзы піс пірге тоғынғлапчабыс. Пу чоллар, прай нимелер пӧгілче только республиканың сылтаанда. Индіркі Пазадағыларның паза пір хыйал. Чол кизіре салылған трубалар часхызын харға айлалза, тойыхтал парып, хости турчатхан тураларны чылызай суға кирчелер. Чол итчеткен пірігіс ол сидіксіністі тӱзедібізерге молҷады. Аал чӧбі пазы Светлана Майнагашева паза пір сурығны пӧк саларға пӧгінче. Сотовый связьтың чох пістің алып парылча, МТС-тің хоостыра турғысчаң место тап салғабыс, ам чазыннарда ит пастирбыс. Индіркі Паза аал ӧтіре парчатхан чол пу неделя тоозылғанҷа салыл парар. 1,5 километр асфальт кӧмес тее полза, чонның чуртазын нииктебізер. Асхыс посёлоктаң сығара парчатхан чол наа асфальтха читіре грейдердең тӱзеділ парар.